Tua i lesson pen, lesson bangzah na hi? 22. Bangzah om lai? Khat om lai maw. Huih lakah bel a nih in koih khin ing, gaih lai a, a zang nuam peuhpeuh in zong zat theih hi in cin, tua bang lian ahih loh hang maw. In thu ngen khin i teh, i lesson a pan pah hi ni. In lesson 12 hi. Nai om lo ai teh, i nai pen i naupangte ci ni. Maw le. Thu ngen khin i teh, i kong ah simkhawm sin ua le guai. Rom a lian 12 a neu 2. I pawl uh lai-a te kheng dekdek ta maw? A kik ding zong lesson ken ngah khin. Ina i maikal ciang zan ina, mungtawng in man khin hi ven sia ci hong koi ci khak ding kai a, sadai tong khak mai nidang bang ci khak na hi a ci. Pa Piang tawh na ki contact mai aw mah, a veisan zong amah tawh ka contact hi in ci. Pa Piang zong hawhpih in cin maw. Zolai zong maikal ah ngah ta ding, a hun lam mahmah ding cihna hi ve maw. Maikal ah 13na hi in. Bei nai lo, ken bel tun i sawtsai panin ah ma nga ngah khin in. Tua zong nak hoih maw, stewardship. I stewardship i cih pen ei in neihsa kepna ci-in, a tamzaw in sum bekin tuat. Nak hi lo. Sum bek zong hi mah, sum zong hi mah. Ahi hang stewardship i cih pen sum bek hi het lo. I pumpi kep dan, i pumpi kidek kidam, i neihsa hih dan, i vekpi a a huam khat hi. Ina tua i lesson pen tua khit teh mai-a khat om lai maw. In pawl uh mangpha khak dekdek ta hi hang ei. Pawl uh lai-a te Peter in zong haksa mahmah hi a cih bangin. Guai, hih takah dina i kam ngah a khat kikum leng. Leitung deihna tawh kizui in gamta nawn kei un aw cih, leitung bang a cihna ahi ding. Bang khawng huam ahi ding, bang khawng ci nuam ahi ding. I mimal hong sukim kha dia tua in. Leitung deihna tawh, hih leitung deihna tawh kizui in gamta nawn kei un la kei ah maw, i en ah ZIV hi kei a bel maw. Na lungsim uh thaksuaksak in na pum uh khel un ci. Hiah khatna ngaihsun hi. Leitung deihna tawh gamta nawn kei un khat. Tate lungsim thaksuak nih. A thumna pumpi khel. Khatna leitung deihna tawh gamta kei un a cih bang teng huam na sa uh a, bang teng ci nuam hi na cih uh a, kibang lo kha ding ei mihing kibang lo i te maw. Leitung deihna. Lungsim khelna gentehna khat in ah, ei leitung deihna pen le ei leitung deihna i gentehna in ah, kei ngaihsut bang maw. Guta khat in, ci ai maw, guta khat in ah, mina khat gu, mina gu in ah, tua gu ka le a inntek ten thei, thei in ah, hausate mansak, a matsak tak ciang a hausate in tua na gupa kiangah nang a na kisik nading ci-in ah kawlbul in ah hen. Tua khit ciang a a suahtak ciang a nang tua le suakta ci leng na kisik hiam ci, na guk na kisik hiam ci. Tua le kisik mah ing ci maw, a gupa. Tua le i bang hiam na kisik, na kisikna penpen a koi hiam na guk maw bang maw ci a le, a hia pan amau tua a guh laitaka khuh kha dan ahi ve. Tua khuh khak pen kisik ing ci dan e maw. I kisikna, i leitung nuntakna, ei i ngaihsut khat pen i kisikna a man maw, ahih kei leh maw, i ngaihsut khat, i lamtot khat a man maw, ci khat maw. Tua kei hong sukha ka sakna hi maw. Hiah khatna, leitung deihna tawh kizui in gamta kei un, mate lungdam ei. Khat hi in, tua pen mimal kibang lo kha dingah um kai. I thanemna zong kibang lo, i khialhna zong kibang lo, haksa i sak zong kikim lo kha thei. Tuate lakah hiah ei tek i kingaihsut ding hoih mahmah. Bang mun hong ci ai tam, leitung deihna tawh gamta ken hong ci inah, tua takteh i a nihna, na lungsim thak suaksak in, na lungsim khel in, lungsim khel leh i lungsim kikhel pen koici theih ding? Kei ka lungsim kikhel ei. Tu zingsanga ka khuadak leh a vu kong kia in ka lungsim kikhel gawp kei. Na um uh hia? Na um uh hia? Ka lungsim kikhel, tua kei man ka lungsim khel kei ing. Ka lungsim hong piangthak kei in, bang a le ha hia vuk hong hi ci kia ciang ka lungsim kikhel kei. Tua pen a man pah dia. Ngaihsun aw, tua thupi ka sak pen. Na lungsim kikhel, thak suaksak inla ci, na pumpi uh khel in. Na lungsim hong kikhel leh na nuntak zia hong kikhel ding. Ka lungsim a kikhel leh ka nuntak zia, ka gamtat, ka hoek hong kikhel kei leh zuau ahi ve. Tua pen thupi maw. Mi tampi takin tua pen dawimangpa kiang pana a lak e. Lungsim piangthak hia ka gen zel. Na phalong a lawi gugu khatin, Pa Vung ei, ka piangthak ei, ci-in. Lawi gugu pa pen. Lawmpan, piangthak ei te ci-in. A lawi uh ken nawn lo ei cianga gu leuleu. Lungsim khel i ci hia, baih. Baih a hia, baih lo. Hia i lesson zong baih lo ci hia. Baih lo. Lungsim khel taktakte a nuntakna hong kilang ding. Ka nungcang a hong kilang kei leh a kikhelna lo kai ve taktak a. Thukim hia guai? Thukim ai lo ma. Tuate baih khol lo, aina Pa Piang. Baih khol lo. Hi takah baih lo mah ci ai ve. Topa thupiakte olno taka nuntakpih zawh ding hi khol lo. Ahi zo lo na maw leh. Ahi zo lo ai dia leh. Baih lo ai te ahi zo lo ai dia leh. Tua ai ve a buai hoi. Baih lo mahmah, a hang hi zo thei. Ci khat maw. En hi takah thupi ai ve. Leitung deihna tawh gamta nawn kei un cih pen tampi tak om ding e, a neng a tawng in maw. Pasian tawh i kilehbulhna khempeuh, Pasian deih ahi lo khempeuh, a vekpi a leitung deihna hi ci leng i thukim dia guai. Na thukim uh hia? Ken ngen le ten, ka muh dan ah leitung deihna cih pen tampi tak lakah a bulpi dinga ka um mawh khat pen kiphatsakna hi dinga um mawh hi. Leitung deihna. Nak man di ai ve. Mahmah zong amah a kiphatsak mana hi zah ta leitung siatna om mai ciang tua kiphatsakna pen leitung deihna i a bulpi ahi diam. Lungdam ei. Letsakna, kiphatsakna. A bulpi pen gen leng kei theihna dan ah khatna appetite, i duh, i deih, nop i sak, lim i sak. A nihna kiphatsakna, no bang hi tuan. No zong nong tua cih bang hi tuan. Kei zong tua ciang hi lo maw, no bang thei tuan, no bang hih thei tuan. No zong bang hi, a hi thei, i hi thei kim lo lo maw. Dawimangpa zat ahi a, a nihna. A thumna pen love of the world hi, leitung deihna, sum deih. Tua i lesson kik dingah tu hun nunungah sum pen mihingte pasian hi ci hi aw. Kai te maw, stewardship lesson number 1 ah sum le pai pen a pasian uh hi. Satan in tehna nang ci. A yang ken tua ma Satan in amah a na pukna mahmah pen nek le dawn na hi lo, kiliatsakna na hi cia tua. Ai ve. Ai ve. Hi thei mai te mata, i san dan ci ni aw, hi mahmah. En hi lakah Pasian thupiakte ulno taka nuntakpih zawh ding hi lo hi. Nuntakpih zawh ding hi lo ahih teh nungta lo lel dia. Lungsim kikhelna pen, lungsim kikhelna bang i cih leh lungsim kikhel thei ding. Huai lungsim khel kei ing. Koi ci leng lungsim kikhel ding a le. Ci. I America na pen ei thu na hi nawn. Haksa ka sak khat kong mai. Ei kiang bang a pen ei thu hi. Nipi ni kigin ni bang pen kigin le sun lang kikuan. Sun lang khet le kicia in. Ni tum ma biakinn a kitu kingai. Kuang mial piante Sabbath dawn i man in kicia. In, i lai-ah a leitung deihna nia, i lai sana pen i biakpiakna kikhop i lap loh khawng zong huam a tam. Ciang i biakpiakna vai mahmah zong pen ei ut thu a i lap loh om ai ve. Ei ut thu a hiat lo a i lap loh om ai ve. Tuni lai bang ka ngaihsut pen ei bang nai 6 a tawp in a, nai 6 pen khuazing khin a, Sabbath a kipel ta. Ei ut thu i pian ta. I lawm Mizote ken khat bang pen nai 5 ciang pian ta. Tua dan a ka tuan teh aw, i lai-ah ci le sa deihna lungsim a khel zo nai lo ai maw. In, man tak ding mun taka i ut le bel ei kam ka rung pe. Mi khut sung hi kipel pe. In ei lam bang a pen, nipi ni bang pen, van kilei bel lo. Van lo kisuak lo. In, lei dingte, ci nek i daw dingte kigin ni a kisik mang lai tai. In hi lai-ah nipi ni a si pai bang pai. Nunga a i kem paina bang a nipi ni a van hong suak ngai ngai uai. Tua kong man ngaihsut te bel, ahi a Mangkang gam ah a leitung luan si in pen i gen zangzang hangin a, ai ko ding kuamah kilamen ken. Tua te, mai. Pi na, hi zo kim lo, hi zo lo. In i muan pen nangawn pen pel den, sukha den, biakpiakna lak ngei lo i den. In tua pen leitung deihna pen huam lo mahmah. Sawm a khat i pen lak pek a khial a ci ngai. In ahi zongin a, i hihna tantan a, i tel a, i hihna tantan a, i kituah liai pen manpha mahmah hi ci. In khat le khat kikawk ding dan bang ka tuat te bel kawk ngam nawn ken. Maw, i kam lamah a kawk pen khat zong piancai. Ei sinsen, nitum ah hong tung lo khat bang om leh a tangkhial dan a kam mai. Hih lai-ah kum 4 bang Sabbath tang thei lo, sa ta ka om lian te bel Topa ka nuntakna hong lai. Ka kampau dan le ka gamtat dan hong lai lian. Hi le kei mi mawh hi ci maw. Hih zan a pen hang takin en i ngah theih teh Sabbath tang khial ciang mi kong phak kawk nuam ciang na pian hi. In ei tung kuang tun lian teh na pai. Lungdam ei. A taktak a, ei lam a zong ei a kihi kong suan lo a taktak a. Pasian i lunggulhna tawh Pasian in hong lampi hong thak mateng hotkhiatna pen kimu thei lo, zong kithei thei lo ahi ai ve a taktak. Tua hi na, hih lai mun a na om a, na a zong Pasian mah in lam hong pi kei a ahih leh a mawkna i khua zong a tua dan mah in en i theih loh hang i paute a kipan i ngaihsutte khempeuh zong a kipausak ding ka cih nopna ciang na gen pen man lua ai hang a dihkap a hiam cih leh Pasian le nang kizom a Pasian i lamlahna na ngah a lopi a Lai Siangtho na thu na gengen zong pen melmawhna bang hang thei lopi Pasian tawh kizom lopi. Tua ciang i hotkhiatna pen kua tungah om hiam cih leh Pasian tunga min Topa Jesu in mitzang le na cihcih tuate tungtawna ama tha tawh pai a, aman lam hong pina tungtawna na lunggulhna tungtawna kuamah hong khel thei tuan hi lo. Pasian in hong khel thei bekin a tua nong a zong na lunggulh a amah na zon tinten kei le kimu tuan lo. Ina San Tuipi laizangah Pasian lampi a neih pen bel Israel mite a pai mateng pen lam kihong tuan lo ahih ciangah upna tawh a kalsuan totote ahih ciangah tua na gen pen mansa ken kihih zo lo. Tua i tan sung nangawn zong kikhial lai ahih hang hih pen upna tawh kipai ahih manin Pasian i lamlahna kisam in, Pasian hotkhiatna kisam in cih i theih ding kisam ei. Hi mai, lungdam ei, lungsim khelna pen Pasian kiang pan bek hong pai hi. Ci ai ve le sin maw. Pasian deihna banga nuntakna i lunggulh bek ding hi. Ai ve. I hih zawh bek ding hi lo. I lunggulh bek ding. Pasian deihna, Pasian na khempeuh Pasian kiang pan hong pai. Ai hang tua pen en lunggulh bek ding e. A taktak a Kha Siangtho huhna lo het loin ah bangmah hi thei lo. Bangmah in kinungta thei kei ci Kha Siangtho huhna loin maw. In i lesson in hong hih hoih sa mahmah ing. I nunzia hoih in i upna lak hi ci. Tun midangte tawh i kibat lohna pen Seven Day ten gamtat emphasize lua hong ci uh hang, gamtatna tawh gupna a ngah kici lo i ve. Hi het lo ai ve. Cikmah in zong om lo, om ngei lo, tua laitak zong om lo, mailam hunte zong om lo ding ai ve. Gamtatna tawh gupna ngah ding. Ahi hang gamtat kul loin ngah ding maw, sorry, a cite i ve. Gamtat kei hang. Tua manin i up, Pasian i up taktakte i nuntak zia in pulak hi cih maw. Tua pen thukim kai ve. Hi zo lo lel kai ve. Ahi hang, aw, in hi takah i lesson mang ka simte, Topa thupiakte awlnawh taka zuih ding, zuih zawh hi lo hi hong cih ciang, kei le kei ka tha muah phatuam e. In a takah Pasian huhna om loin hi thei lo. Khrist in nunzia ding hong hilh hi. Tate, note zong Khrist lungsim na nei un, Paul in ci. Paul in Korintu masa lian 11 a neu 1 ah, kei hong etteh un, ken Jesu ka etteh bangin ci ngam ve aw. Tu laitakin hong hing hen la, hong ci leh bang i ci dia i dem aw, i lungsim ah. Hi mah ei i ci lel tam. Mizo kamah utlana a cih khat om ina e. Tua pen mau Mizote in utlana in gupna ngah kei leh khat bekin Mizote gupna ngah ding om kei ci uh ai ve. Tua bang khop in en zong Paul hong om hen la, ken Jesu ka etteh bangin no zong kei hong etteh un, hong ci ngam hen la, hi mah ei, ci leng, i um hiam ei kei leh, i nehpih hiam mate. Tua khat, hi takah thupi ka sak pen, no zong Khrist lungsim nei un. Jesu in i nuntak ding dan hong hilh ci ei. Mawle, Jesu in i nuntak ding dan hong hilh. Roma lian 12 neu 1 a sim leng, tua ahih manin sanggamte aw, a siangtho le Pasian lungkimna ahi a, nungta biakpiakna ahi dingin na pum uh na piak nadingun ci. Na pum uh biakpiakna na piak nadingun Pasian lainatna hangin kong kun hi. I pum koici biakpiakna pia ding bang a cihna hi ding gen sin ua le. Ha? Hingtang biakpiakna ci maw? Hingtang biakpiakna ci, ZIV ah. I na pumpi uh a nungta biakpiakna. I pumpi tawh bangci Pasian biak ding, bang a ci nuam ai ding. Bang a ci nuam ai ding. Mangmuhna a lian 3 sung aina. Hinteh, na sih dongin thuak in, Tua leh nuntakna lukhu nang kong pia ding hi ci. Tua pen dena i upapa kammal khat tawh khin khai dih ua leh. Pau, Vung Sian Pau zong nungang pai a zong gen thei se le. Tun panang in zong Kawlgam ciah ding thupi zaw dan a hong gen e, na cina ua. Zong na ciah sut leng zong a baih zaw ding tawh kibang e. Ken gai mana ka cih thei zel, guai. Kawlgam a sih le America a sih pen koi phatuam zaw deuh a le. Tua pen ka phi ai ve. Na sih dongin thuakin nuntakna lukhu kong pia ding hi ci ahih leh, Kawlgam a sih le hih America a sih bang kilamdang. Hih lai pan tai khia zaw deuh a, Kawlgam a i buk nading ahi zongin, hih lai pan koi ci zaw deuh cih khat ahi zongin tua a phi na gen nop uh om na. Tua sana, tua ka gen pen, i Kawlgam ah pen, i nek zon tak zon na pen, ei le ei. Hih lai ah pen, mi khut sung ai. In tua kibat lohna, tua. Tan pa ah pen, ei le ei ah, en nuam tak tak thei. Hih lai ah en, ei le ei, hi nawn lo in, a nai mah, a minute mah. I sukha in tua na cih leuleu pen khuapi a tena khuata zuan ding i cih hun om ding ai. Tua pen Lai Siangtho gen. America pan khuata a tai hun. Tua pen phalbi laitak, naupai laitak le Sabbath ni tak kituah loh nading thu ngen un. Khuapi a teng suak un ci. Amen. Lungdam mahmah, tua pen zana ka nipi uh hopih kai ve, ka sanggam numei gol pen. Tua in bang gen hiam cih leh, tun Sia Khai Meng a thei teng, kua teng thei, mate tam in thei pianpian maw. Sia Khai Meng tanu pa pen Nanfalawng pan tai 10na khawng khatah amah guak keng ci, gampa lakah lo tampi golpi tak nei inah, i kawltu bang tam cih taka tam in, khaici cing in, ganhing a khawng bang khawng khawi inah, khaici cing in, zapi tak zanglei hi napi in buh, kham buh tua tuh inah, amau khamkhop ding tang 50 khawng ngah uh in, hong samsam lai ci, lo leitang hong pen in hong pai in ci. Gampa lakah teng lian ci tun, Sia Khai Meng maw. Gampa lakah teng in a hang a ten dan hong pen, a nuntak dan hong mahmah lele. Tua kipan i kipat kei mawk leh, ama cihna, tua kipan i pat kei mawk leh, Sunday law hong tung ding hi in, Sunday law hong tung ding na cih ni ciang, tai phingphing leng haksa lo lo ding hiam? Tua kipan a thu thei teh, a na tai khol hi, hong pai un ka kiangah. Ci, ci ei, tua panang ci maw. Ngaihsun aw, tua teng i theih ding kisam maw. Ei tun i no, i omna nop mahmah lel. Sia Lian Pau te bangin inn lei sawmsawm lai. Tai vaih ding maw tua. Koi ah, mate. In tua pen. In mi lawmte tai ta Khai Meng mang kei ka. Mualkoi a kitiphum hi a Khai Meng. Sia Khai Meng tawh ka khuapihte khat tawh Sia Dal Lian tawh amau kiphum khat a kiphum khawm hi. In ka cihte kithei lua sanggam dan lian a ka om dan uh. In Sia Khai Meng pen tun Nanfalawng pan tai 10 khawng gamla ci. Tua nungta ta lawmpan vantungah Jesu dawn ngelngel dih ve, kei sang maw. No bel hong gen ngam keng in, kei sangin kineh zaw dih ve, khial lo ngelngel dih ve, kei bel hiah America inn zongzong lai ci leng maw. In. Sia pen tua khat a bel i i mu leh pen. Amah a hun khat om ding ci Lai Siangtho gen ding maw. A tua ma patai peng phang ci zong pen khat lai-a kum 2000 ciang Jesu pai ding hi ciang nung gen zuah zong tung kibang khat. Amen. Tua zong kei. Eimau nung teka nung gen a hanciam a kikual na ding te kikual. Amen. A ding ci hun om ding lai. Tua pen i ma le bel i dawh khiat tung kibang. Amen. He. Mai tu. Tua zong kei zong ka lungdamna hi. Hi ciang zong hi, i tua Gideon hun lai a pen zong en leng. Amau hiah i Gideon ten an khawng bang a tua a field amau. Tua tak a ante khawng a lak sak ciang amau zong sel, a sel uh ciang a tua a galkap ten pai in a tua a selnate a la veve. Ciang in a tua hi ciang a hiah Mailam in ciang zong tua lena, en i sel teng khawng om leh, pawlkhatte na kigu ding, pawlkhatte a kigu lote pen na muat ding in ah kine thei lo ding cih dan hi in ah, tua hun ciangah pen ei le ei tha tawh bangci a i kiginkholh hang bangmah phattuam lo mai dia. Ang pen tuate sia veve ding hi in ah, ahi hangah tua hun ciangah pen Pasian um in muang hi leng, i dangtak hun ciang Pasian in Samson galte khempeuh a sim khit ciangah dangtak a si dektak, Pasian in tui a piak dan a, en Pasian hong in, hong en to leng tui hong pul tak a, tui hong pia thei. Tua khit ciangah hia singgah kong zong a hun lo a, bang hia hong gahsak ziau thei ci a. Hi in ah, tua pen, tua hun ciangah Pasian muang peuh leng tua bang ne ding, bang dawn ding ci i lunghimawh kul lo ding. Lungdam ei, lungdam ei, tua zong hi mah ei, tua nam nih kong gen tak hi in ah, ka lawm Khai Meng pen tun gambalak a teng in, amah tua ci om. Kei tun hiah inn zong zong lai. Tua tegel nuntakna en kak ni panang in hong tha hong pia in ah ka lung nuam tuam ci ni maw, ka inn uh zing ciangah kiho beh ding khat om in ah. In ai hang tua tegel pen a takah i theih khawm ding hoih mate, i theih khawm ding hoih hi aw. A zekai ma in tun i dotna pai kik leng, a hing biakpiakna na pumpi tawh bang ci ei tua la, hingtanga kipiakkhiat a cih bang hi ding guai. Hia Thangno Mangte pa ta piangthak hong lan lai-a in Mangmu in Thangno Mang pen tangval ta, gol ta, zi, Thangno Mang in zong zi nei ta ta maw. A pa in Mangmu Pasian sawlna ngah in, Pasian in ah na tapa tawh hong bia in ci mel ei ci ai ve. In na tapa tawh hong bia in ci mel ei, Thangno Mang tawh bia kul ven. Thangno Mang in na nuam baih maw? Nang kei nong bia nai mah, ken nang kong bia nai mah kithei nai si ci ai ve. Tua bel a ta tawh bia ding a, Thangno Mang gawh a sawm ei a pan. Lawmpa in kei nong go hiam, ken nang kong leh go hiam ki maw. In pumpi biakpiakna a cih hia Paul in a cihna a hiam tua ai ve ka mi khawn. Tua hi, a hingtang biakpiakna, tua pumpi biakpiakna na cih pen a en pak ding hi leng tun. Amah hun lai-a biakpiakna i cihte pen sacrifice, a biakpiakna a biak uh ciang tua pen Pasian a ding a seh tuam hi maw. Ciang a khen tuam hi na, a bangmah dang a a zat hi lo, a zat uh hi lo. Tua hi ciangah tua pen hi a hingtang biakpiakna cih ciangah, ei le ei bang cia na i sep khempeuh, i hih khempeuh ah tua hi a, na ne zong, na dawn zong, na hih khempeuh ah Pasian minthan nading hi a, hi na ci e. Tua dan a i hihna khempeuh pen Pasian a ding a i hih leng tua pen i hingtang biakpiakna hi. Amen. A phi hong gen ning aw. I hun zong a lezen bang khat te a gen nuam nuam leu lang gen ding. Ahi mahmah dan hi takah. Hela tua pumpi biakpiakna zat ding i lezen in na en leu cin. Pumpi biakpiakna zat ding pen that ding hi lo in thu mang ding. Amen. Thukimna guai. Ei le ei, i tate go zaw ding maw, i pa go zaw ding maw te hi sam kei e. In na pumpi biakpiakna in nei in a cih pen Pasian a hih nak leh mang ding, mang sawm ding. Thupi maw, hoih sa mahmah kai ve. Tua leh i ngaihsut mahmah ding hon khat maw, i ngaihsut ding a kul mahmah hon khat pen Paul in a gengen teh thukham a bei suah ahi a, ahih kei leh bei lo. Thukham hangin gupna i ngah kei hi, tua thukhamte hang, bang ci a Paul in a tam veipi tak a gen teh thukham a bei tawh kibang in a, a hang beisak a beisak lo. Beisak lo maw, kai ve, upna hangin thukham kibeisak dek lo, thukham 10 maw. A hang thukham 10 i cih teh in i tel ding a maw, en midang ten tel siam lo, gawmkhawm in, gawmkhawm nianuai in a ut le a bei pawl beisak om zel, a bei lo om zel ahih cianga, a ut loh teng bei in, a ut teng beisak lo ci uh ahi ve. Hi lo, thukham 10 pen khatvei beek kikhoih lo. In tutung Vaiba ei Seven Day, Zomi Seven Day, USA Seven Day cia, Zomi Seven Day cia, khat ah buaina hong om e, lai hong kikhah in, tangval khat in hong khah in ah, thukham 10 pen suangpek khat tungah li kiat in, a khat tungah guk kiat cih pen, tua pen mi khempeuh in la gen e, ei pawlten tua gengen napi in, Lai Siangtho sungah bang munah om lian a le guai nong huh thei dih uh e ci liklek in, tua pen lawmten a dawng suk dawng to zong om e, hoih mahmah a dawngte zong, ken zong na dawn uh a dawngte tungah lungdam ing e ci. Tua pen bangci dia, thukham 10 ahi ve. En i gente, suangpek khat tungah li, khat tungah guk hi in, a li teng pen Pasian tawh mihing kisai, guk teng pen mihing le mihing kikal cia i gen. Tua a dong pan sese, tua pen li hiah guk i cih pen koi ah kimu hiam hong cihte, thakhat thu bang, bangci dia thupi sa e ka lung a maw. Ahi hang lawmten hong dawng in, tampi dawng in hoih e. In hih takah thukham 10 Paul in a gengen a, a bei tawh a kibang khempeuh pen Mosi thukham, zehtan thukham, tuuno gawh ding thukham, Jesu hong si ding hi ci-a a zehtante uh bek hi in, Nipi ni, Khade ni, an nek tuidawn a cihte khempeuh. Tua lesson 13na mai-a pen ah nasa takah a ngom de tua pen maw. In ah, thukham pen, thukham 10 pen cikmah hun in Jesu in zong khoih lo, Paul in zong khoih lo, khat bek kikhoih lo. Ahi hang tua i telsiam mahmah ding khat mate. Thukham zui napi in itna nei loin a kizui thei dia le guai. Itna nei se lo ding, thukham bel zui zo bilbel a om dia. Om thei ngiat lo in ah, om a ci hang amah le amah om a kici bek. Pharisee-te maw? Tua mana Pharisee-te sangin gupna na up zo kei le gupna ngah kei nu te cia, Pharisee-te a um penpen, a strict penpen, a nasia mahmah kingah sin Topa Jesu in i maw, Pharisee-te sangin na up zo kei le gupna ngah kei nu te ci liklek lai ve. Nena na ci uh maw? Itna nei lopi in thukham zui zo a kicite pen a kineih bek hi lel ai ve te taka maw? Ai dia, agape kammal pen minthang mahmah. Agape cih ki-itna pen Pasian hong itna le ei mihingte khat le khat ki-itna bangci kilamdan hi na ci uh a, i theih dan. Ngen om lo maw? Pasian hong it, ei mihingte i ki-it teh, mate, ken numeng it mahmah a ka kineih teh, ama kiang pan bang hiam khat lamen. Aina, lungdam e a cih beek ding e. Aina, hen, ai ke i zite kiangah it hi ing e cih leh i zite zong ei hong it leh ut e. I tate it leh i tate zong i thu mang leh ut e. Ai dia. In a kithuk kik itna i ci dia, na telsiam uh hia, na thukim uh hia? Mihing le mihing ki-itna pen hong, aman zong bang hiam khat hong hih kik ding cih lametna tawh itna khat om ahi ve mate na cina uh a. En it mahmah in piapia napi in aman la bangmah thei mahmah lo, a la la, lunglam zong ko thei lo, a la la la. Pasian a pen tua hi lo sese, Pasian a pen agape cih pen ei kiang pan lamet khat beek nei lo a hong it thei. Tua dikah kilamdang mate. In Pasian hong itna pen ei kiang pan aman phattuam lawh nading khat beek lamen lo a hong it pen, tua pen Pasian itna hi in, agape kici. Tua lote khempeuh bel i nu le pa ki-itna, tate ki-itna, lawm le gual ki-itnate pen responding love maw, a kithuk kik itna. Pa Piang in gen nop nei. Ama hong itna hong lamen veve lo maw le sia? Hong lamen veve. Mate. A bangci lamen a i man. Ama thu i man kik ding hong lamen i ci dia, a kupi nuam na om hi a, tua kisai. Pasian hong itna pen ei kiang pan lamet nei het lo a hong it hi in ah. Tua pa Piang cih a dawng nuam na om hi a, hong lamen veve hi lo maw sia. A thuman ding ut hi ve. Aina. Tua dawng nuam na om hi a. Ken kong gen deh na dawn nop kei uh leh. Aw, hei, siang. Aw, hih tua agape itna le tua ci pen, tua lamen le lamen lo ci lam sangin, hih Pasian hong itna pen unconditional, bangbang i hih hanga, bangzahta i siat hanga aman hong it veve. Ina, bangzahta amah i lam pan hanga hong it veve ina, hih midangte khat le khat ei le ei i ki-itnate pen khat vei kihehsak, ahih kei leh nih vei khawng khat kihehsak leh i itna bei thei. Ci lam ahi zaw dia. Pasian a pen bangzahta i hehsak a, bangzahta i khasiatsak hanga aman hong itna kiam tuan lo. Ina, hong it veve. Mihing ate pen tua dan hi lo. Hong it thei, hong it lo thei. He, lungdam mahmah hi. Tua ciang, dena Pa Piang a pen ngaihsun leng. Tun i dinmun Pasian a i ve, Pasian bawl hi-in, ama a hi-in, ahi hanga a galpa hanga ei taikhia in, tua pen aman ama aiteh hong zong kik in, hong pai kik leh ut cih lamin ngaihsun lecin gentehna in Pasian in hong itna zong respond ding i ut man ahi a ci-a ei tawh a kibat lohna khat mate. Tua khat pen a kitelsiam diam thei khang in a. Dena i cih bangin, Pasian hong itna le mihing le ei le ei ki-itna bel kibang het lo cih khat maw. Hiah Rom a lian 12 neu 6 a genna i midangte ei sangin liansak zaw, pia masa zaw, midangte nang hih masa zaw aw, nang ne masa zaw aw, nang tang masa zaw aw, nang nei masa zaw aw cih maw. Eima midangte piak ding khat. Hih takah Paul in na gen in, Jesu a kiniamkhiat mi hi, amah kiniamkhiat. Philippi tu tung, ka Lai Siangtho ban sim, Philippi tu laitak lian ka tunna in, Topa Jesu bang amah kiniamkhiat, kiniamkhiat, kiniamkhiat in, Pasian in lam, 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 lam in lam sang e. Dawimangpa kiphasak, kiphasak, kiphasak in, dawimangpa Pasian niamkhiat, niamkhiat e. Tua khat zong ka lungsimah Jesu in a nuntak ngiat pen kiniamkhiat hi. Rom 13 a neu 1 a gen ni ei guai. Hong uh kumpite thu na mang in a cih tawh kisai maw. Pasian piaksa lo ngal thuneihna nei kuamah mi om lo hi. Ukte thu apna man pelmawh ding uh hi. Tu laitaka thuneite thuneihna Pasian piaksa hi. Tua bang diudeu in thuneite a langdote, Pasian phuh kipsate a langdo ahi hi. Thunei mi khat na kihtakna panin na suakta nuam hiam? Hih takah hong uh kumpite thu na mang in a cih pen i Kawlgam ah khatvei kumpite khat in ci khin ahi aw. Na Lai Siangtho sungah na u Khristiante zong hong uh kumpite thu na mang un hong ci a, kua kumpi ahi tua kikhel ziahziah laitak khat in hong ci ahi ve. No koi ci san tua hong uh kumpite thu na mang un. Lai Siangtho tawh kitawh kei leh mang lo. Tua pen a sawt vei lo a za ding hi aw. I tun, hia genkholhna a tangtun nadinga, Pope tawh, American kumpi tawh, tuate milim bia teng tawh, gulpi tawh, sapi tawh, kamsang zawk thei tawh, hong kikhet khut let uh ciang, thum hong kilet uh ciangin leitung bei ding hi ci ahih cianga tua pen i sawt lo a za ding hi ve. Tua pen koici dana tel ding. Hong uh kumpite thu na mang un ci teh bangci dana tel ding. Singbawi. Hih i Sawltakte a lian 5 sunga, Peter in a cih dan leh, hih i tua hong uh kumpite thu pen mang mah ding. Ahi hanga Pasian thukham sung ahi ciang ci dia. Na ahi hanga Pasian thukham, Pasian hong cih tawh a kilehbulh cianga, hia Peter in a cih dana, i no thu kong mang sanga Pasian thu mang zaw ding a cih dan leh lo dia. Pasian deihna tawh a kituah le a kituah loh i koici theih dia, theih lel na ki-um uh hia? Sabbath ni vai ka thei pen te maw. Tua bel tua zong pen kamsang nung gen, cian nung gen pen bang hong na. Sabbath ni pen Sunday ni tang ni na ci le zong tang ni tua ni Pasian thu genna nei. Nin tua Pasian thu genna bek ni nawn lo ni na. Sawltakte hun a a huai. Milimpi khat bawl in tua lai a, te sak te. Tua te pen. Kido sungah a genna pen. Tua sana khenkhatte bang hi. Ko nidang Khristian hi mah, tun hi nawn kei ung a cih bek sim loin, a milimpi mai-ah Jesu pen samsiasak ding hi tuate ung pan ci a. Tua hun ung pan. Hi takah kumpite thu bel, kumpite bel Pasian letsak hi mah e, tua lo in bel piang thei kei, ahi ang kumpite thu khempeuh Pasian deihna bang vive ahi diam cih maw, i lungsim sungah. Sawt lo ahi tua ding ahi aw hite in, David Iscariot in hong kikhem lam na theih kei leh hong kikhem ahi aw a cih pen hi sa mahmah kai ve. In hiah, Khristian dangte in thu a genteh a man loh lam na theih kei leh hong khem ahi ve. A man loh lam na theih kei leh a man hi mawk lo ding maw? Ahi ve. In thupi maw? In Pasian thu mah hi ding hiam amau ah? Bang hun ciangah mang dingah, bang hun ciangah mang lo ding. Nang le nang in thuman thutak i khol kingkeng kei leh Kha Siangtho hong huhna loin kitel khol lo kha ding ahi ve. Kha Siangtho hong huhna loin gamlak tai ding zong thei a ki-um khol lo kai ve. Lot te zong a bantang a kaih kul ahi te maw? In Kha Siangtho hong huh, Kha Siangtho i nget kul in teh uai, i nget ding. Kha Siangtho in hong makaih in i cih ngiat ding hong kul in teh. Mate tua khat. In hi takah bang hun ciangin mang ding a, bang hun ciangin mang lo zel ding cih. Aw. I khat le khat ki-it ding tawh kisai Paul in a genna, Topa Jesu genna na man e. Khat le khat na ki-it den ding leiba pen lo ngal kuamah na kibasak kei un, a hangin ama mipi a it mi in thukham tangtun hi. In hih ki-itna tawh kisai bang bel, ngaihsun leng mihingte hih theih a hih khol loh dan. It nop hang, Pasian deihna banga ki-itna pen a kul mahmah hi hang. Mihing in kinei khol lo. Hiah en le hang, mi khatpeuh in Pasian ka it hi ci napi in a sanggampa a muhdah le zuauphuakpa hi ahi hangin, ahi hangin a muh gige a sanggampa a it lo mi in a muh nai loh Pasian a it thei kei ding hi. Amah in eite hih thupiak hong pia zo hi. Pasian a it peuhmah in pel loin a sanggamte zong it hen. In hih takah ei gen kul lo a gen, beh kul lo a tel gen maw? In Johan in a, Johan masa sungah, a muh theih a sanggamte, a u a naute it lo pen Pasian koici a it theih ding hiam? Rom a lian 13 a neu 9 le 10 ah, Paul in a genna, angkawm kei in, tualthat kei in, gu kei in, deihgawh kei in, kici thupiak le thupiak dang a om peuhpeuh, nang le nang na ki-it bangin na vengpa na it in, kici zuih tawm ngeina in huam khin hi. A vekpi in maw? Tua mana hih takah Topa Jesu in thukham na, thukham khat bek hong pia ing ci Johan sungah, Mate sungah thukham nih hong pia ing. Khatna pen bel na lungsim, na pumpi, na pialna, siamna khempeuh tawh Pasian it inla, a nihna pen, tua pen a lian pen hi ci phot in, a khat a nihna pen na pumpi na it bangin na lawmte na it in a cihna thukham in zong a masa mah tawh kibang hi in, kamsangte le i thu Lai Siangtho khempeuh menna bulpi hi ci Topa Jesu in tua thukham sawm tegel pen a bulpi a ki-itna na koih ci ni maw? In hih takah, tu Tua ahih manin itna pen thukham tangtunna hi. It, Pasian thukham khempeuh a tangtunna pen itna hi. Hiah Leviticus a lian 19 a neu 18 ah, na mipihte uh khatpeuh tungah phulak nopna ahih keh lungsima langneihna nei kei un. Ahi hangin nomau na ki-it bangun na vengte na it un. Keimah Topa ka hi hi. I Mosi te kiangah a hilh. Tua mana hih lesson a genna maw, hih Leviticus 19 a i et takteh, tua itna tawh kisai a pulak pen tu mahmah a kipulak tawm thu hi kei, tangtawnga a omsa hi. In Pasian in a na sawlsa hi, ci maw. Hiah i Judah mite hun lai-a, Paul hun-a a buaina penpen pen Israel mite le Judah mite, tua kawmkal lak lian hi in, Judah mite in Gentile mite pen gupna ngah lo ding dan, ui dana muh, mihing dana zong a muh loh laitaka a thukhenna hi in. Tua laitaka hih sawltak sung en le hang, James in the brother of the Lord ci maw. Topa Jesu sanggampa ci. Topa Jesu in sanggam a nei a. Jesu sungkhat suak om lo mate. Sungkhat suak sanggam nei lo. Mary in, ei theihna ciangah, Mary in Jesu sim lo, tadang suak kik lo. Tate Mary pen i theihna ciangah en le hang, Topa Jesu, Joseph pen siak het lo, Mary meigong pen, Jesu a si in Mary meigong khin ai ve. Aite bang hun a si hiam thei lo maw. Mary sung pan a suak Jesu sim lo om lo, cia en thei ci ni. Ina hiah Topa sanggampa cih pen Joseph in a zi masa tawh a tate ai ve. A sanggamte hiam lo maw, a sanggamnute hiam lo maw cih kei maw. In hi takah James in chairman sem ai ve Jerusalem Council ah maw. Sawltak a lian 15 neu 20 ah i bawl bangbang hi ta leh tua banga ei ut bangbang, ei bangbanga a vun uh a tun cih uh tua buai uh ahih cianga tua tek hong hi kei inah amaute lak laikhak ni inah milim biakna in ahi a ninsak ante, numei pasal paktatna, ngong hek lupte, sate le sisan a tan ding uh hilh ni. Lai Siangtho sungah a hoih lo teng bek hi in tua amau tangtawng neinate hih lo ai ve. En tua pen maw. In hiah Johan masa lian 5 neu 21, ka it tate aw, milim panin note na kikem un. Tua i lesson i mung tupi khat gen ni inah. Tua i lesson khempeuh tua a bupi a tampi tak i sin hang. Thu khat bekin koih leng bang hi na ci uh a? Ngai ni maw, langpan teng pai ta inah. Jesu hong pai ding sangin a thupi zaw thu khat bek om lo hi. Topa Jesu hong pai kik ding pen tua sanga a lian zaw i kuppih ding, i theih ding khat bek om lo hi. In Lai Siangtho in hong hilh thu pen Topa Jesu tangthu bek hi inah, tua ei teng khempeuh in i lamet zong Jesu hong pai kik ding bek hi ci maw. Pa Mang, nang lungdam hong kohsak o leh hun khakna in. Topa nangmah in telsiamna teng guan inla, nangmah in thu sungah Topa device te ahi zong huai hunte, hih Sabbath School hunte nong zawhpih bangmah nong gualzawhpih utin, i nong ompih sate lungdam ko in ka hun neih na khut kong muan aw, kong ap hi hang, Pa aw.